Uzak şehir milyonları ağlatan ve ekrana kilitleyen bir sezon finaliyle ara verdi. Bana göre çok etkileyici ve şok edici bir sezon finaliydi. Peki yeni sezonda neler olacak? Alya ve Cihan aşkı bitti mi? Evlat katili olan Sadakat Hanım'a ne olacak? Şahin'in ölümü sonrası Nare ne yapacak? Demirden kurtulan Zerrin ve Kaya'yı neler bekliyor? Meryem ve Cihan'ın yüzleşmesinde neler yaşanacak? Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Alya ve Cihan bir araya gelip barışsınlar diyenler videoyu beğensin ki sayımızı bilelim. Hadi videoma geçelim. Öncelikle uzak şehir senaristlerinin yaptığı en iyi şeyin sezon finalleri olduğunu düşünüyorum. O kadar etkileyici ve hafızalarda kalıcı şekilde bir sezon finali hazırlıyorlar ki yeni sezonu dört gözle bekliyoruz. Alya ve Cihan'dan başlamak istiyorum. Alya ve Cihan ilişkisi şimdiye kadar izlediğimiz gibi zor süreçlerden geçti. Ben sezon finalinde çok yalnız bırakılan bir Alya gördüm. Özellikle sadece oğlu Deniz'in annesine destek olduğu bir kına gecesi izledik. Anne ve oğul arasındaki o ince bağ o kadar güzel yansıtıldı ki gözyaşlarımızı tutamadık. Alya'nın o yalnızlığını, ezikliğini Sinem Ünsal muhteşem yansıttı diye düşünüyorum. Tam her şey yoluna giriyor derken tekrardan başa döndük. Bu ilişkide en korkak tarafın maalesef Alya olduğunu düşünüyorum. Meryem ve Bora'nın tehditi yüzünden yine mecbur kalan Alya yapacağını yaptı. Oğlu söz konusu olduğu zaman Cihan'ı hiçbir zaman düşünmedi ve bencillik yaptı. Sezon finalinde yine Cihan'ı terk ederek yarı yolda bıraktı. Şahsen ben Alya'nın bu kaçıncı gidişi sayamadım. Bora'nın Meryem'le evlenmek ve Cihan'ın oğluna babalık yapma tehdidi bana göre senaryo saçmalığıydı. Senaryonun gidişatı tam iğrençleşmeye başladığı anda düğünde olanlar oldu. Feyyaz düğünü bastı ve Meryem'i vurdu. Boran ise hepimizi şok ederek Sadakat Hanım tarafından öldürüldü. Yaşananlarda artık Sadakat Hanım'ı etkilemiş ve bıktırmış olacak ki bir oğlunun ölmesine engel olurken diğerinin katili oldu. Bu kadar hüzünlü bir sezon finalinde Bora'nın çıkmasına sevinemedik bile. Neyse ki kurtulduk. Yeni sezonda Sadakat Hanım hapise girecek ve uzun bir süre çıkamayacak. Meryem'in Boran'la işbirliği yapıp sonradan Cihan'ı korumaya çalışması çok çelişkiliydi. Ne kadar sevmesem de Meryem'in vurulmasına şahsen üzüldüm. Bize yansıtılan Meryem evladını düşünen zor günler geçiren ve zamanında en mutlu günü zehir olan bir karakterdi. Ancak Meryem de Alya'ya acımadı ve onun en mutlu gününü mahvetti. Meryem yeni sezonda diziye devam edecek. Sezon finalinde beni derinden sarsan sahne Şahin'in ölümüydü. Şahin ve Nare çiftine o kadar üzüldüm ki anlatamam. Bu dizide belki de mutlu olmayı en çok hak eden hassas çiftlerden biriydi. Nare her şeye yeniden başlamaya hazırken hiç beklemediği anda Şahin'i kaybederek hayatının şokunu yaşadı. Bu aşkın yarım kalması herkesi üzmüştür diye düşünüyorum. Bana göre Nare-Şahin aşkı efsaneleşti. Yeni sezonda Nare'nin intihar girişimlerinde bulunacağını düşündüğüm sahneler olacak. Psikolojik destek alarak bu zor süreci atlatarak kendini toparlama sürecine girecek. Nare'ye yeni bir partner gelecek. Yaralarını sarmaya yavaş yavaş başlayan Nare bu partnerle tekrardan hayat bulacak. İkinci bir ihtimal ise Yalçın ve Nare çiftinin yazılması olabilir. Hepimiz biliyoruz ki Yalçın'ın Nare'ye bir ilgisi var. Ve bu ilgi zamanında Nare'yi de inceden etkilemişti. Yeni sezonda onların hikayesini izlemek heyecan verici olur diye düşünüyorum. Neler olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Kaya ve Zerrin ilişkisine gelecek olursak, onların arasındaki bağ o kadar koptu ki artık Zerrin kendini kaybetti. Ve her şeye bir son vermek için Demir'e çok büyük oyun oynadı. Onu kendine tekrar bağlayıp güvenmesini sağladı ve sezon finalinde arabayla birlikte uçurumdan aşağı atarak kurtuldu. Demir gibi güçlü bir karakterin bir mendille bayıltılması senaryosu gerçekten çok saçmaydı. Ben bu sahnede Zerrin'in Demir'i bıçaklayacağını düşünmüştüm ama senaristlerimizin aklına gelmemiş demek ki. Zerrin yaşadıkları yüzünden suçladığı Demir'den de kurtulmayı başardı. Demir yeni sezonda olmayacak. Zerrin hiçbir şekilde hapise girmeyecek. Bu süreç Kaya ve Zerrin'i çok etkileyecek. Zerrin bebeğiyle ve Kaya'yla geçireceği güzel günleri hayal ederken yeni sezonda Kaya için bu böyle olmayacak. İkili arasında artık asla kesişmeyecek bir yol var. Çünkü Kaya Zerrin'e cezayı keserek yeni sezonda İpek ile evlenecek. Hem özgürlüğüne kavuşan hem de bir nevi hapsolan Zerrin ise bebeğiyle avunmaya devam edecek. Ben yeni sezonda daha güçlü ve kendi ayakları üzerinde duran bir Zerrin göreceğimizi düşünüyorum. Onları bekleyen sürprizleri bir sonraki videomda anlatacağım. Gelelim olayların bu noktaya gelmesine sebep olan Meryem konusuna.
Videomun başında da söylediğim gibi, Meryem bize gariban mecbur bırakılan hayatı çalınan ve evladıyla sınanan bir anne gibi yansıtıldı. Diziye baktığımızda Zerrin ve Alya gibi Meryem de evladı için her şeyi yapmaya başladı. Test sonucu çıkmadan Alya ile konuştu ve onu evlenmekten vazgeçirdi. Yeni sezon Meryem, Alya ve Cihan üçlüsü arasında geçecek. Cihan konusuna gelecek olursak Ozan Akbaba öyle bir oynadı ki izlerken ayakta alkışladım. O çaresizliği, o sahipsizliği, o acıyı o kadar hissettirdi ki oynamadı, resmen yaşadı. Tek kelime ediyorum, böyle oyunculuğa şapka çıkartılır. Bizler izlerken bu sahnelerde Cihan ne hissediyorsa aynısını hissettiğimizi düşünüyorum. Evleneceği kadın terk etti, Şahin onun için kendini feda etti. Annesi abisini öldürerek katil oldu. Bora'nın ölümüne üzüleceğini düşünmeme rağmen yaşanabilecek ne kadar acı varsa Cihan bir günde yaşadı. Halbuki abisini yaşatmak için zamanında ne mücadeleler vermişti kendi cellatı olacağını bilmeden. Onun ölümünü gözleriyle görmesine rağmen ayakları gitmedi ve Şahin'e yandı. Bu kadar buhranlı ve ağlatan bir sezon finali yaşarken yeni sezonda Meryem hastanede bütün gerçekleri Cihan'a anlatacak. Serhat'ın onun oğlu olduğunu söyleyecek. Duydukları karşısında şok olan Cihan, Alya'nın gitme sebebini de böylelikle anlamış olacak. Ancak Cihan artık eski Cihan asla olmayacak. Alya'nın onu defalarca terk etmesi bir erkek olarak artık zoruna gitmiş olacak ki telefonda ona bu kez affetmem diyerek yeni sezonda olacaklar için bize spoiler vermiş oldu. İşte Serhat'ın kendi oğlu olduğunu öğrenen Cihan, Meryem'i konağa getirerek onu ve oğlunu koruma altına alacak. Zaman atlamasının olacağı bir yeni sezon bekliyorum. Sadakat Hanım hapisten çıkacak ve Meryem ile Cihan'ın evliliğini maalesef gerçekleştirecek. 3. sezonda her karakter için ben intikam sezonu olacağını düşünüyorum. Özellikle Cihan için. Bu yüzden Alya ve Cihan kavuşması yeni sezonda çok zor olacak. El birliğiyle Boran'ı gönderdik ama sıradaki isim Meryem. Bu konuda ben fanlara güveniyorum. Cihal fanları yeni sezonda bunu kesinlikle başaracaklardır. Alya cephesinde ise ona hem üzülüyorum hem kızıyorum. İlk sezondaki güçlü ve kararlı Alya'yı arar olduk. Cihan her konuda Alya'nın yanında oldu. Onu bir an bile yalnız bırakmadı. Mayınlarda patlasa ben seninleyim dedi, sana o güveni verdi. Ancak bu aşkta altı doldurulamayan boşluklar vardı. O da Alya'nın zamanlı zamansız kararsızlıklarıyla gidişiydi. Alya oğluyla yurt dışında kendine bir düzen kurmaya karar verecek. Cihan uzun bir süre Alya'ya ulaşamayacak. Daha sonra Alya bütün yaşananları Nare'den öğrenecek ve dönmeye karar verecek. Geldiğinde ise Meryem ve Cihan'ın birlikteliğini görecek ve geldiğine pişman olacak. Onları bekleyen o kadar zor süreçler olacak ki büyük bir enkazın altından çıkmak için uğraşacaklar. Uzak şehir ismi gibi Alya ve Cihan'a çok uzak olacak. 3. sezonda diziye yeni katılacak oyuncular olacak. Alya'ya yeni partner geleceği söylentileri var. Böyle bir şey olursa izleyici diziden kopar diye düşünüyorum. Meryem, Alya ve Cihan arasında geçmesi beklenen yeni sezon şimdiden merak ediliyor. Sizler bu söylediklerim gerçekleştiği takdirde yeni sezonu izleyecek misiniz? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Gelişmeler oldukça ben size aktaracağım. Uzak şehir ile ilgili gelişmelerden ilk benim haberim olsun diyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz.